Nah, ili tum ke dak sikidul ke beyond pobodi kepje pobodi bang Kashmir asor sinang yibu sigi putu ko puak kam le lo malale di ko puak kam lo mai tung ka chini dun de yo la hela alam ke the la sila so ka chini ne pohedi heno pigla neli tum seminar camp piglo krung sai karbia tumang bong an ke teglong karbia tumelitum mathakrang lapen pangkreve lapen kahe nunne bange chini intung te yo lai lo yo mathakrang abangke lage jolo kono mathakrang pomat inche korete o bul mathakrang kede po pun pujimene di lapen ke hala pangkreve bange pangkreve nang niko purhadi alang le phane chinjar ha ma sonte alang lita pangkreve belo kok pini penge pujimene Tata chini tung te pula te hala pangkrevi puta chini tu tung te det lo ame hala ka chini kang tung te alam da chini tung te det lo nge ko pusia pa chini un lang malaban ge la hello itung kisung na yadim la si ilitung arni siheta la tuliram rongham akehai amen nilipuing tung te seta punan ko athema alangli rat angno sigani ye gadi sik sidula long angding pithom in koyalong ko nasi ke tokado bang mentan eji pu nat ke tokado bubadi tokte bubadi ay alangli ke putu pilo amethan da jema thate alangli ta de pangkrewe kamatha alangli ta chining tung tidak ada podlo ay pilo aning ye jok ta daganya amet che thap lo voter list along lapen ke voter list along amen dolote jotte election thurlo pubodi alang lepu jat akhai tame pubodi alang liganing ye alang li chichini ne lang halakan ye dang alang li jotta thurlong jotta vote pilong jotta election thurlong lote jat akhai ta CM de jeplang un puloken di alang lepu chichini ne lang alang li ko pepolo lapuan itu ngacini ne ya kam gitu itu pupom lo constitution ke lake det kikim aron lo constitution সংবিধান lake eta দেহ গঠন কৰিবলৈ এটা আইন অসমীয়া পেন পুলতে Keda seta hut sige ni dat ahomlam ningye dun pikke plain district sige dudun de anke deh gotthon koriboloi ain det kikim ji aron sik schedule bangke sik constitution ba সংবিধান aki bilo pu aso banglo lake ande labangso a সংবিধান aso pensi itung karbia det kimlo tamte karbiadet ke det asolo shadhin adet isi asolo lapuan sita itu India arlosi ke do opotsi itu man shadhin pupedat si autonomous pusi ke pulo autonomous pulo te autonomous lagi auto puk emethang pulo autonomous emethang si jata claim labangso dak itum dak ke claim dia pan mopen ke pubo teke dak pewang nang ne ingna pewang nang ne lake teke ingna ke do thai gali lage lake puji ko marlo itum hala dispur dam nahi ma chief minister pan George dam nahi ma kali itum si puji lage na pilo chief minister na chini dun da alam ho ilitum si punang ji ilitum non paper puhai hedet ke itum national party si itum ke kroidun non amat ke di ake omatum ke national party bhansi aning ke doksi national party atom phat election pape hailo anke election ke hai bang si ninje ji kente election ke hai bang sining jeji
Itum ko piapo si election ke hai bangga ningje lote alang lilam si Arjuna yi. Election ke hai he atum alam ke itum bhange na Arjuno. Aron ateng. Ko pia ron lo lake demokrasi po aron. Demokrasi lake muluk atum kacari adet. Muluk atum si kacari sorkar. Lasi demokrasi pun. Demos bukan lagi muluk pulo, kratos bukan ajakong pulo lagi. Greek alam. Damos kratos ilitum cini bodi neli Greek alam pedam lokmenmen. Ilitum Aristotle, Socrates po alam ka arjulong lobo jokta. Itum kelas kang day itum sita la soalam ka arjulong lo. Aristotle, Socrates pupini. Socrates abang ke pirthe bonglong chen bukan ningje di. Pirthe bonglong chen pun ningje lo amat alang lipan din lo di. Alang lipan din lo kopi lo pirthe bonglong chen pun nange pu. Udi apa nang panang besar ni. Amat alang lipan besar lo. Haman tu ni ningkan suri pia pran alang. Pirthe bonglong chen bukan ningje apa. Bharia pat lo hu amata amasi alang lipan besar lo nang chokche lo nante guilty lo na amat kapiti ji pu poison si pi body poison si tungche si papiti bo aja kong papa we bo ka do rat atumang no lam si tahala aja kong doan ke lam ningje bom lo pir thege bong long chenti pu bom lo bong long chen lage pir thege Seta kado ye jokje nang non antak kitipo honan ta nang perke bong long chen buning ye bom la. Aku nang tung dun tuk grup. Ni bong long chen punya tung dun tuk grup. Om bong long chen pu tu bok tung dun tuk grup. Ni amat papi tilot kang yang. Hala sorni. Kalima kalang munit tum la bangso alam lai ho alam chini lo di Socrates Aristotle hala tum si ki pu alam lo lagi. Itu adet ke lage demokrasi politik det rat asi muluk atum si kacari det sorka rat atum ko puson la kacari po rat atum kacari ke election pen abang Putin amunit ke itu ke doan akarbi ke doan inglong asomat ke kai ke council long ingni dunra itum chingwai dunun son claim non ko itum chingwai dun un kang nidami ta apor dim ta ve apor ta ve la apot si itum aphan ningkan phong bong pen hala council along kam ke claim dun dia phan kang ni chot kali ke tok ke lang lam ke chidan dun long dia phan itum aphan nang pangwai ti kilo itum alap nang pangwai ti kilo la hello demokrasi po son thak saksi MLA phan talo har dispur lam ke chidan nun dia phan la pen hat Delhi lam ke chidan nun dia phan hadadak secretariat do Delhi central government secretariat do Neli tuke ludun thur ti kilo neli IAS officer masih ludun thur ti halada lam ke dan nun dia phan ke tok pe pi dun dia phan ke claim nun dia phan ili tu phan hadak MP nam toy dun lo non ke ili tu MP hai ho itu mangela son tu ke claim tu tedet lo ko mat lo ke chok che ili tu kang vai tum lo ke chok che ko pia pon lo son mo ni phaning vai dun ro di Kopia pasi sono monit pating vai dun rong la ke chok che lo itu dum si non ante itu che pe chok nai la si not six schedule elitum neli eson lam nang pupo than bor idet bo IAS pun neli che tok ver ke pia por la neli ka bahaduri dam dia phan gali abinonge hala non neli tomari somar o karjang o somar atum anda hedi kapachini dia phan hala non biheglang o karjang solang alang litum ba IAS bo pilope bo hahem lidat lote nang than nar ju pahedi apo phanar ju IAS bo pilope hala kathar bo bang kaning ye he bodi anja than thik det lo je pulayo IAS bo ke Indian pulo A bo ke administrative pulo S bukan service pula Indian Administrative Service
lahelo India ang bong a service kang tuy nei ke men nei lahelo ilitung karbia tong bong komat lama IAS ke long cengke lake Samson singing ti akorte adagwam abang adagwam kalilo nomor 3 abang akleng sike arluso pinake John akleng siabang akalang lo junaki arlosu lapisi Samson sing tilo lapisi Lawrence sing tilo Lawrence sing ti hello ilitum IAS ke long paprang jeng IAS pulote lake lupor he onanji porikado Union Public Service Commission ko hadeli do halatum si porikha NG halatum si halasuhut pas do nangji kitok pedado lapen personal interview tado la pas dun lote IAS long po IAS long det lote kam itum training gidam na ke ha musuri padim do ha nor ke Uttarakhand haladak lo UP aprange Uttarakhand hada si training dam po ke long chengi ke SDO sub divisional officer alang li ke long chengi IAS bangke adon tuwe praktiki ningkan potrok ang bong DC nang manji ningkan arkan ningkan thomkebra phong bong dege DC man bekpo lapen hak delian ta office along ke do anta la IAS tumsi ahem pusai sel la helo la sila so IAS ke nili ligi uncot kali adut ka preg ligi uncot nangli tuma somar tunta unji lake mungkin not pen than paminagi ke than nahi dehdi nangli tum thek thede report than thek thede ji nangli tum than nahi de IAS puela puelo tamu sopo posita than nang po IAS Indian Administrative Service putango lapen laga porhe nahi de newspaper porhe no khobor kagos porhe onang po lapen kitab haladak do akitab do lai STI until lok upon akitab do lagen nilitum nanang nam pithegi lapen ke ha dipu nilitum study circle pu elong la IAS ka chedan thegia phan isia class nilitum silambong alada non anta do hala government school ahematu hala daksi BA के पास BSc के पास tanga tum anke haladak training nang endun milu lalu IAS alam ke mopenta itum chinilo BJP flag pa pangjar phoi phai di dakchot kali along preka prekta nang litum bhan thik thete pangjar jete ration card ta nang pipe pujimene la se nang litum pangjar nang kok lo mene job card ta nang pipe pujimene ke di alam bangke la masi ning dok de sita pangjar phoi lo bodi ning alonde insect dakta intum pik lo mene nang litum ta sita la bangso ala so BJP flag ke la ke long recap ka chojor sign ang thek lo la bang long recap ke chia to mga chojor ang thek la la pen lan chot kalilan ili tumphan development punang pubong development politik ka chelar ke dovek nang ibodi ili tum non anta chelar thek thela chelar thek the mane tum chelar in tum olo sita ka chelar ji aja kong wedat lo ili tum athema ka chelar ji pulotante poisa tangka ta gedang ko a poisa ke do bang chuet la pubodi la si nili piding oi dat po en June cikloyon plia pra master bang suri isira bang pharoge thomra phoke plikebra phok master appoint lo la bangnar judun pe metha nelitum master ke appoint sakori alam ningelote ilitum kar biatum interest ave athe chini neli athe sakori chohang nolo te ilitum poisa thok nang o pedi CMEM tom phan ange poisa thok un ei po
long le bank ke thok dum na long le de ta do tu olan la potsi ilitum sakuri alambang matakrang deti sita ilitum sakuri ke long vek nangji sita bang suri sira bang pharo ke thomra phlike bra pho master a point lo ni chikleyon thoma prang chikleyon phia prang karbi lapet karbi dom bang phoke bra pho long dun lo lapen ke kukie dom bang hini long dun lo lapen rengma tum inut lapen api karbi dom bang hini thomak long dun thula kado ve ilitum karbi dom inglo so tum ke long dun phoke se Trokep rahini bet, bang trokep rahini bet. Halak ke cetum ko an logelong bang Bengali Bihari tum gelong ke bang suri sira bang pharohini ra trokner kebra ke thong. Bang suri sira bang pharohini ra trokner kebra ke thong ke cetum si master akam long lo. Matata hala labang so akeche bakar biado mansita dormha ki pi ko anlo chiklo yon suri phlike master domha suri phlike chiklo yon pi la suri phlike pilote ko anlo ente itung keche atum itung al poisa nang endun keche atum ke lo hala bang suri sira bang pharuini ra throngner kebra ke thom akichi tum dormha ke long kuti phora lak phora suri inko achiklo jon bang lage long lage kuti phora lak phora suri inko lage achiklo jon bang lage che tum ke long inglong sukar bietum ke long dum ko anno achiklo jon bang lak inko phira suri throkner ke lak inko phira suri throkner ke karbiatun longdon kuti sialong lak pharoi sidok ante itum lak inko phri pulotante acitim anta kuti acitim anta itum inglong asotum poisa long dun de dormha long dun de itum poisa itum emethang itum ke long nang jia poisa itum hanang pipit lanon BJP sarkar kongres sarkar tu kongres pe loke cheng ke de la non BJP chor ke kongres pe loke cheng la ante mathaji mene jaha tu de lake sarkaria adol moha sarkari akam itum ke long dun de seta kopulo ili chopudun kis ke haipo aot ke dopo itum a right odhikar pumeyong dedi itum odhikar kopilo di itum odhikar ave ke pudun dia pan sarkar poisa ke pubodi itum matha labang so poisa ko napelowan la dormha ke pike chia tum bhanle kuti phora lak phora suring koi achikle jon bang ke pi ko napelo lage bang ke wang ke tribal welfare ministry be inglong rat ato bhan a poisa pensi hadak itu manangelo ki pige ke chia tum apha ko pusi tung ke plang thekpo ko pulo ke plang thekpo la potsi itum aphan jong hile itum aphan development pu hangjo sita non nang litum theklong lo ilitum theklong phru lo pini tan litum lang pupu arbiar eta lang bom lo atumi ta sonsi lang bom lo theklong lo ilitum ake ong 90% ahem ke ilitum karbia to mahem ke 90% Harong bong pen troksir kep ahem tu ke mat plaster ahem ilitu mat plaster ke cek pen parpong po la pen inghan pen la pen chainong hi pangvuisi la vidlir la nak di bukare lipi dia kas asamis dia pu lipi dia bu bodi inghan pen
la sikivit jotana itu mehem non pini 2022 ningkan anta itu mat plastar hem si gedola lahelo itu standard hem lo itu standard kado hem dalo non nil itu IPHS ya leader tu mehem ta la son la kopi por lo la ceplang athima itum ke long jia poisa si bang en laplo itum yung si along tin adet tinta arong tinta agad adon tinta dorme na sakuri ke klema bang do posonte itum hem mat plastar kali diaji non Assam Plain District along Plain District hala thoya joan nang litum dam tami ihum ni teknologi mat plastar an parke simen pen sangti pen hat long pen incin pen ting pen kiki mahem saise ita pen kiki mahem saise hala tu Plain District Assamese Bengalia tu la pen Biharia tu manta non dake puikolo even hala itu keronia long anta keronia long ta Biharia tu mahem bangke akang tu ya hem charning saise lo ada bangke bange ke long tu la pen ke daka bange bikok lo Meghaloi ihum tahadake mat plastara hem ka velo Nagaland ihum da mat plastara hem avelo Mizoram ihum da mat plastara hem avelo Arunachal Pradesh da avedyak lo non mat plastara hem itum ge mat plastara hem chot anat lang itum chelar un elang development pulete chelar nanji ke di kache development kapa pran kapi mitu mucot pulote jong hisita celar bek nangpu latuge jat asom talake celar bek nangpu nang litum dak ke dotang apram ke dotang nang ciniji labang so a feel along labang so a feel apram feel ka lidia ji di halaho dong do yibo da ho along bangi ing tuibing do yibo di non halai hui penne lir lo kadi la si feel ke plang lo develop lo kadi la lahelo develop pulote kai kita kacelar ke do ber pulake itum appear yanta itum bisarlam itum aprake choi hong thor nelita choi hong thor ting choi ilitum choi hong thor aprake dak epoka chitti manat bohdi ho nangele epoka chitti manat aprake nangele choi hong thor an parke puga apriya bang dingo oji non itum celar lo idum risomara tum sitabas sarmar tum dan nili amatalo nili choi hong thor nanga apreta thichu piglo la inchi si du apriya bangke anpar ke apesi na nang dip thiplo kwan ke ding thu len khangyang lo ka che lar lo ke lata di che lar lo la ben arni sihet inora monit ningye lo ne idum ting kilo je pelu ni dum da pelu pensi netum sok amantung ka selam titi nilipo bangge hai inkro long dopo hadake inkro sini tu ke do non anda inkro lang inkro hala kopi mayong ha artung sopen ka kibuang kro ai artung sopen galite tering gali artempen kibuang kro apa ni tu bangge sok mantu si ing horpon po ha hidipen oi wang lo dei wang lo ho po hang pon jo jing ni tu hala sok mantu pelu itum angbong pacinir lok bodi aja jumpulo lake lar nang ni kan pacinir lok pibi hek ber nangi pu bodi pibi hek ber nangi alang li cini ne der lo mathakrang lo ka cini ne pot lo anke ka ceplang bang epilo jong si la bang so apelu jong si peme muchot pa develop ji pulotante ang bong pacinir ne pinsita klem undet nan cikente jong si peme muchot ji pulote atau alang ajaha tum pulo la pacinir ne ang bong roi bet avedet lote la bangke origin avedet pubodi origin ke jata velu itu choi hong thor mata origin ke velu
nili ta hala sinima silam long sin nili ta ching choi cho hala sinima along anta nili choi hong thor da ki ding lo he nili ching choi hala dak sinima isi do nili ka silam di YouTube along do ni tung lung ta tha re punil gilu na di Bhupen Hazarika anta nil panang rose la salun gilu na ko dei apa yang nilita aktor hoy ke jar lasi la acha di lasi ke kacil lar nang yi kaita itum develop nai polate che lar vet nang pola thuke apa hoy ke itum hem theng song sai si dulu itum hot lasi new ki koi you trap body ho in you trap body itu bhanai pu nong ki kepia trap ilitum bhanai pudo hala sot piloma athema ilitum hem theng song sai se si kim ha da koring khang lo ha chomanga tuma det non ke apram hulge karbia det lo koring khang supporting room mukale mukoi cetok hambang ki campring wadim haladak itum karbi atum ge do thai aprang ho amar insam piklo amar hem theng song ne do ne det lo haladak pensi hem mandu nai kim ke che amar non ke itum che lar det lo sita origin pe do nai pomar hala hem theng song kim bom sonde ye kang sam na ki chi thu ji hada lama si celar phak lo hala so lasi itum development pulotante kai ta ka celar ke dopo muthi hala ka celar hut a yersu abang ke pedo cep nangi aprang apot abang lahen lo akam mage claim nei no ni litum ka celar ke thek the pen apot itum ki un e pen apot itum celar dun on edet lo matha tha ilitum yong si Sakurita adon tinta inuddo posente ilitum penna penamata nang litum mathaji yen itum ahemta asam type hem asam type pulote lage ting hem nang po lapen ita nang po lapen ke inchin pen santi pen harlong pen simen pen kim nang po kadu weta ning hangji ma hang he hangi bodi yok ta hang bodi lage lagi ko jok tahang lu lagi ko manne akhe hem boli ke pumi gali lagi muni ta to ma hem lo la son ke lagi itum da lagi endun melu la tuke athema itum da develop nang ji non ka develop ji pulote itum sakori lasi government nitum APHLC itum ke mang abangke adon din aphan inut sakori ke pi bek pula tuge ek lot alam ne tungang ke hayo bolante adon din inut tuge pi bek po la pen ki ti to man ke pi pe de thang jak pula de o ne khane na de de se ne ta kro la ba ne pi pe lo ba han ke la tuge pi pe ampe nang itu man picture ko ada nang itu man picture ko kulelo kanini ke setano na CMEM to pan lang do le pila nam pila ke la thon no bujibudi nang itu man thai ke ne so ka thar da non election hai he ko si paisa NF pulo mo hai det la te la tanang ji puji ji ni le pan ma thai ne tan ni li nang than bo non mata nang lidum Nogam district ete bobo nili Nogam district mohokuma porishad secretary ke dohur bang throk bodi karbiadum sakorina longdon nili gipi gram sevok bang phi bodi poisa NYNA arlitha poisa ke eresida enelu athik thede ni long wang sin ni li si sa bin noi se lu la tong pha lapen akola galila halo kempur romesh rong pi pudo Lokhimpur halada cooperative society long nili register of cooperative society ke dohut
haladak ang hoy akali do koklo vacancy do koklo ti hill tribe apat bugeto hill tribe ka Afrika dola setan neli karbia phansi papiri kiri dan buah kandidat phansi ha arong si toy pro ni deputy registrar phansi neli ke toy ridam tha metric ke pas bang ko manni karbi doma bema amasi long lo sa una than inut long lo metric ke pas bang hal Lakhimpur posting da Lakhimpur town masih lang li posting ke long amunit van det lo porikha ke pape pas nang ji di pape pas nang porikha ke ko pulo kadoi long si porikha ke pidun ji aman ne liya apu pen amunit van det nili hem si pedo koklo amasi copy ma question ke doji lan ke than clear lo nei amat pas det lo munita non ramesor rong pi pu ada sakori ke claim non ke UD assistant ba superintendent man ponwan ke halo Lakhimpur amunit ban ne chini ne ka chini libang bhan se pi kapiri dam ke पैसा के निपी पेलो निसी angga picu ni he di aku Sonitpur non matar jutame Sonitpur ni lihada ke dohur sakori ki pi ni पैसा en maine alinun ni lipilo cuma tha 1984 ningka disia bang pulo nang lapen inod adi ADC dolang neliga project director al ADC inod do lapen ke employment officer do nang tumbang e thomle purikha enon la district iskia pha uyo la LD assistant ke rani la hoya pha nang tumle purikha enon ingwai non neliga a chance ke long lo buyo poisa ke cholong ipo a chance bangali har rong lo gi ridam karbia tom pha Purikha application nang pidun nang ji ni office along purikha application nang pidun ji lalu nang pidun olo kal de ke dor kalilang ke pas na lang ko pulo ka pe pas po apurikha ni kadu we phale than phri runji takali amase apurikha nang pidun lo answer script bang ke lang ke amen ke lang leder akur silang chor hala answer script da lang pemi me det lo yo alam mangi lang thu ong da ke fail thu poket de na posit lang thu pemi me der man tim polite pass ting pass terang pass crow pass be pass terang ingling ham se so pass amat bang poket ra pok nang long dun kalima lang non epl siatu nitung power bang lote council along lapen MLA along MP along contract tame sakori tame poisa isi poisa kier ta enelol kapipas elo nito eklem yande ni eklem tang lage ni eklem ekbo latoge akon ne long ne do tum anan nang klem ni kalima ala ka do ta klem di ne do me pensel dia ali da do klem di ni dum sakori nang pilap ni na to pha la ben bang to phan ke than amen ke than en le klem di pata ke than la ke allah ban se ni tum klem di mo ben der ong lo pomasi asik sidul ta ing en do ti pen lang lai lo ke de sik sidul Ladakh se itu majak kong dulu, lapen Ladakh se itu majak kong dulu, la Constitution of India, lapen a rule do olang, Allah do olang, mu beda jethan itu jethan ling sita, cikurmara ling sita, muki jutan ke hala Allah long si leji, nonang litum dak jethong, litum dak jething top sina di, jething top kemana bangya abijak kripo ke leji ke marlong lo leji ke, hala Allah long bodi, polis osia long lo bodi. Hala to police tum osia tum da thang pa pele nang ne basically CRPC laho na bangso ron pen hu nang ne ji ili tum hanang ponli arondo jatta lasi la anning yesi ni lam kanton lok and non ke job kadowe itu kadowe afanta la ili tum
kachisong akardom APHLC pen akardom PC nili pon si kanton akardom. Pero na sir,